Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya Nofadil Zalhikmah di channel YouTube saya Nofadil Zalhikmah. Pada kesempatan sore hari ini saya ingin berbagi tips atau cara resep untuk mengobati batuk. Mungkin kawan-kawan sering mengalami batuk, baik berupa batuk kering maupun batuk berdahak. Jadi satu malam saya sangat menderita batuk sehingga istri saya pun terganggu untuk tidur. Kemudian saya teringat oleh pesan kakak saya, ada sebuah resep obat yang sekarang sudah mulai digandrungi oleh banyak orang, atau bisnis ini sudah banyak dilakukan oleh banyak orang. Apa ya itu obat batuk yang saya minum? Itu adalah minyak herba energi. Tidak masuk di akal, teman-teman. Kenapa minyak ini biasa dipakai untuk mengobati karena gigitan serangga, gigitan nyamuk, atau gigitan binatang yang lain ya semacam serangga lah, bukan digigit harimau kan nggak mungkin dipakai ini ya. Tetapi ada tips lain mengatakan bahwa minyak herba sinergi ini bisa untuk menyembuhkan batuk. Lewat minyak ini maksudnya menyembuhkan batuk. Kalau yang menyembuhkan batuk tentu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian saya coba di minyak ini bisa dipencet, nanti keluar minyaknya. Kebetulan hari ini saya tidak batuk lagi, tentu saya nggak minum lagi obatnya. Malam itu saya minum, saya pencet 3 kali. Setelah itu saya minum dengan air panas. Alhamdulillah, selang beberapa menit ya, sekitar 60 menit lah, sejam lah ya, ada perubahan. Saya bisa tertidur dan besok paginya saya tidak batuk lagi. Alhamdulillah, ini merupakan sebuah anugerah yang luar biasa yang nggak masuk di akal oleh saya. Kenapa? Karena minyak ini biasa dipakai untuk pelumas tubuh sebelum dibekam, kemudian digigit nyamuk, digigit oleh ulat, atau bahkan digigit oleh serangga-serangga yang lain. Tetapi pada kesempatan itu saya mencoba untuk mengobati batuk. Jadi bagi teman-teman, saya tidak lagi mengendorse ya. Lagian saya bukan tidak buka stokis juga, saya juga tidak buka DC, atau saya bukan anggota BC dari bisnis ini. Tetapi saya adalah konsumen dari produk HPAI yang bermerek minyak herba sinergi. Jadi kawan-kawan yang lagi batuk atau mungkin batuknya parah, atau bahkan tidak bisa diobati dengan obat batuk yang lain, tidak salah atau tidak boleh saja mencoba menggunakan minyak herba sinergi ini. Nah, semoga tips yang saya berikan ini memberikan manfaat bagi teman-teman semua. Jikalau ada teman-teman yang merasakan manfaat dari apa yang saya bagi, contohlah pada video saya sebelumnya, silakan teman-teman subscribe, like, dan share. Ada saya membagi obat penyakit polip itu dari minyak tawon. Ada beberapa testimoni yang ada di komentar yang sudah merasakan langsung manfaat dari minyak tawon tersebut. Oleh sebab itu, kalau ada teman-teman yang sudah merasakan kesembuhan nanti dari obat ini, kesembuhan dari batuk, silakan komentar, berikan komentar positif di video ini, dan juga silakan share kepada teman-teman yang lain sehingga kesehatan bisa kita dapatkan, kemudian pahala jariah juga bisa kita dapatkan. Demikian dari saya, Nofadil Zalhikmah. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Selamat sore malam minggu. Pergilah malam minggu nanti bersama pasangan halal, nikmati malam ini. Demikian ya. Salah dan janggal mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.